Nah, lihat kalau napas kok lehernya kesengal kayak gitu, lehernya ketarik ke dalam kayak gini, itu berarti anak sesak napas. Coba lihat iganya sekarang, ini tarik ke atas, nyender. Nah, udah gitu aja. Nah, ini apalagi kok iganya ketarik ketarik ke dalam kayak gini. Nah, ini kan iganya ketarik ke dalam, ini tanda sesak napas. Frekuensi napas harusnya 24 kali semenit, paling kencang itu jadi lebih dari 40-60 kali per menit. Ini sesak napas artinya. Kalau napasnya kok grek ngik, frekuensi napas kok lebih dari 24 kali per menit, itu tanda sesak napas. Apalagi kalau lebih dari 40 kali per menit. Nah, jadi caranya ayahnya nempelin kuping ke dada adik. Kalau masih grek ngik, terus ini kok masih cekung napasnya, apalagi iganya ketarik-ketarik ke atas, itu berarti tandanya ada sesak napas. Karena selang saluran napasnya menyempit. Ini kan selang saluran napas terbagi dua, kanan kiri. Ketika di selang ini penampangnya kok banyak lendir, itu timbullah sesak napas. Bisa karena alergi, bisa karena infeksi. Yang demam biasanya karena infeksi. Nah, kalau infeksi bisa bakteri atau virus, ya kan begitu. Tapi kan harus ada obat untuk mengurangi sesak napasnya. Pertama kan diuap. Diuap itu kekuatan uap itu antara 8 jam sampai 12 jam. Jadi uap itu sehari bisa 2 atau 3 kali. Uap itu isinya harus yang mengandung anti radang sama pelonggar napas. Jadi bukan cuma Ventolin doang, harus ada Pulmicort-nya. Yang kombinasi namanya Combifen. Itu bisa kombinasi langsung. Ya kalau mau pengencer dahak tambah bisulfon drop, apapun NaCl drop begitu. Terus kita lihat perkembangannya. Sambil nanti obat kan ada obat demam, ya kan, obat pelonggar napas, obat pilek, yang lainnya ada. Ya, kalaupun dalam 3 hari belum membaik, kita cek lab. Apakah ini ke arah bronkitis saja ataukah bronkopneumonia. Kalau bronkopneumonia biasanya infeksinya lumayan kuat. Kalau penyebabnya bakteri. Nah, jadi ketahuan sel darah punya tinggi apa enggak.